Babamın dediği gibi iki obanın kader birliği her şeyin üstündedir. Bu acı günümde devraldığım bu kutlu makamın hakkını Ertuğrul Bey'imin dediği gibi adaletimle ve merhametimle göstereceğim. İnşallah yarın kurulacak mahkemede babamın katili hak ettiği cezayı alacak. İnşallah. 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 Doğan'a? Gidiyoruz Çiçek Hatun. Aklını mı yitirdin sen? Neden yaparsın bunu? Başına ne haller gelir düşünmez misin hiç? Beyimin emridir. Çabuk olalım. Hakikatin ortaya çıkması için seni kaçırmalıyım. Önce nöbetçileri içeri alıp bağlamamız lazım. Destur var mıdır Gündoğdu Bey'im? Buyur Gümüştekin Bey'im. İki obanın birliğinin zeval görmesinden korkarım. Hayırdır? Selcan Hatun'un iftiralarını Tuğtekin Bey yarın duyunca... ...duyduğu vakit onu böyle kolay zapt edemeyiz. Gonca Gül... ...istediğin gibi mahkemede ifade verecek. Yalnız... ...bilesin ki... ...onun sözleri sadece bizleri değil... ...iki obayı da derinden yaralayacaktır. Buna hazır olasın Gündoğdu Bey'im. Bildiğin neyse söyle Gümüştekin Bey. Bunu bana değil, kızıma sor. O sana her şeyi anlatsın. O vakit müsaaden olursa Goncagül Hatun'la bir konuşmak isterim. Git o halde. Belki yarın yaşanacak olan felakete engel olursun. Hayırlı geceler dilemek istedim ona. Var mıdır bir isteğin? Gökçe kızım taze su getirmeye gitti. Artık beyin verdiği ilaçları alacağım. Yarın daha iyi olacağım inşallah. İnşallah, inşallah. Yarın mahkemede dimdik durasın ki herkes beyliğinin kudretini görsün. Bu acılı günümde tek dayanam sensin ana. Bilirim. Bilirim. Ondan hiç şüphe etmem. Oğul. Gecikmiş adaletten kimseye hayır gelmez. Hele üstümüzde. Öyle uğursuz,
bulutlar gezer.